जों साइमानो खोना टेसाबाय 12 घन्टा दा उजाक बन सारा तिपुरा गनांगै आबनो किटिंगै जों तिलिं सिपाइजला डिस्ट्रिक्ट आरएसकेसि निंगै जों काइसा प्रेस मिट खाया थांग दङ आबनो बिस्तारि बाबे सानाबागै जों ताबुक जराया फानाय सिनि ताकुनो अबनो सबाय सुकुरबोय खोना बाहाय बाहायकेंनाय बसाय खोनारवन हामबाय Balikin hambai darano kenani bon aba keba seng abano salaimano lahar kasumung ba muhairokni salaimano abo tamni bagi himanle abo belekino kaham nasik mungno te kaisa nangkumani sobano tui naise abo ka sini amani kokno seng roman script bai srinani bagi o san mungno seng sanlaimang kebangma bisi ingka haipan seng tabuk pano sini hapang bai goshuina harjaya ko ulda sengno Bangla script by mas hinai, eba kaba Devanagari mas hinai, hinai seno impose kai tongo. Nge sini kokno seng bo script by sikan ke sini cakok abo seno saimano. Nge om mana nyono seng sanai nai abo no demand play nai seng kenani obon eba kaba kenani je kutung laimani kaisa abo no sanai nai. O jaga norok joto no lamsogo bises klai nai si bahi jola district ni joto amsoi ni sini takuk de bukuk som norok tumuno nai tongo ke student tongai rok buma bufa tongai norok jotono sini besa butui rok ni thinang no naharai norok obono support khanyan bagi norok phaimano o jagao seng kuno politics bai seng nanglaja krei kuno religious bai seng nanglaja krei seng tini ora asuk laimani ingka RSKC abo ingka roman script for kobrok joba hnai nai aini bagai je borok kokno hamjak nai tai omono sini roman script by sinani musungai te roman script by sigange chajago omo he borok tong o jagao sumai baksa suno phandrui mano sumai baksa khorang tisa phai mano asuno te kisa thaja thaini kok sini tako golin sabon kisa phagate ngka sung saimano khnano choba abo tiesero bai ringjak abno kitingai sung kobrok hamjangai rok RSKC mothorok abno no support khai Borong neo coba lagi dina hanai seng kacongka awan bagai kena pungni soita ni simi sari soita jora TSF no lagi diwoi seng tongnai lagi sapung no yang bisang majam cani ngri seng master para MBB lampra hayaka ba master para congmani wa lama kasunai abona kari te krungsawo lama kasunai abo khadian bazar amcayo awan bagai o amcayo seng lama kasupru abo sini bagai simia seng jotan bagai ngaba seng jotan ongkhoran bagai kobogo jorawa jotan phaimanja phaibedi asum ham belakha hambai jorani bagai ansis kana sai thangai rokno hambai ya paro te media person no hambai khnania chobao seng phungni 6tan simi chengjak nai abo saringni 6ta jora tongnai a chobao